Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Mutant Köpek 2 oynuyoruz. Arkadaşlar işte öyle, ben yapmıştım bu köpeği zaten. Şurada bir yapalım şundan. Bendeniz. Bu ne tip? Gerçi benimkinde tipinde hayır yok ama. Önce bir kıt edelim onu. Evet. Zehirli ağız bir gelse. Selam. Ama bak, o vurdu zehrini. Abi bizi zehirledi şu an. Şu ikili vuruşu bir yapalım biz. Ya ikili vuruş değilmiş. Aman tanrım. Şurada zehirli ağız varmış. Öf. Bir can yükselt. Hemen bir can yükselt. Gerizekalı. Beynine tüküreyim. Kıt. Ne kadar garip bir köpek. Arkadaşlar, bu köpeğin DNA'sıyla oynamayın. Oynamayın bu köpeklerin DNA'sıyla. Ya baltadan kuyruk olur mu hiç? Keçi gibi boynuzları var. Zaten suratı memeliyetsiz. Tipinde hayır yok. Ya bu niye bana ikide bir vuruyor? Ben niye ona vuramıyorum? Geri zekalı. Heh, Allah'a şükür sıra bize geldi. Şunu bir kafasına geçireyim. Ne kadar az. 3 canı gitti. Değişik bir şey yapalım. Ya bununla bütün canını götürürüz bence. Aynen götürdük. Arkadaşlar, bu oyun hileli mi? Değil. Evet, bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi bunu oynuyoruz. 2 dakika videoyu durdurmak zorunda kaldım da. Telefonda bir kasma oldu. Oo, kanat. Bizde de olsun keşke. Bizdeki bir garip, arkasında yeşilimsi. İğrenç bir oyun. Silmeyi düşünüyorum. Tabi devam ettirmemi istiyorsanız altta yorumlardan lütfen devam ettir. Yazın, ben anlarım. Şaka yaptım, sakın yazmayın. X mutant. Her eve lazım bu köpekten. Tabi hız girdiğinde direkt bunu gördüm altına eder. Allah, kamera düştü. Kamera düştü. Çalışıyor musun? Çalışıyor galiba. Evet, çalışıyor. Ha, sıra bizdeymiş. Gerizekalı, tipine bak. Köpek mi bu, sinek mi, arı mı, ne bu ya? Bizimki yine biraz köpeğe benziyor, anımsatıyor. Bu nedir? Arkadaşlar, köpeklerin mutantı oynamayın. Mutant yapmışlar ya. Gerizekalı, 150 can yaptım. Beynine tüküreyim seni ben. Kaç dakika oldu ya? 4 dakika ne çabuk geçti lan. Her şey sizinle çok hızlı geçiyor. Evet, bakmadan birine bastım. Normalde ölünce gözleri çarpı oluyor. Bunu öldürünce gözünün rengi kaçıyor ya. Ne kadar değişik bir şey değil mi? Niye böyle duruyor ya kamera? Saçlarım bir garip gözüküyor ya. Daha yeni taramıştım ya. İşte bu ya. Batırdık. Dıt yaptık, batırdık. Ne oldu lan? Ben niye öldüm lan? Ben niye öldüm? Gerizekalı, oynamıyorum. Oynamıyorum bu oyunu.
Her neyse arkadaşlar, bir başka oyun açacağım, ben size dön. Evet arkadaşlar, işte bu oyunu işte, ya bu oyun ondan iyi ya. Beynim çoğalttı resmen. Evet, kıtladı beni. İşte sol mu? Aynen sol. Üst köşede üst köşede gördüğünüz para, hepsini kendi konuşamadım bir türlü ya. Her neyse, işte kendi paramla kazanmıştım ben o paraları. Hepsini kendi param. Şaka yaptım tabii ki de değil. Adam gördüğünüz gibi ağzıma atladı ya. Ne kadar değişik deliler var dünyada. Tabii dünya değil burası. Bakın şimdi. Adam kendi isteğiyle ağzıma atlayacak bak. Bir tane adam bulun bana. Hah. Ben o adama yakın bile gitmemiştim ya. Tam direkt ağzıma atlıyor. Şu kuşu, ulan kuş da geldi ağzıma girdi. Kardeş seni yiyebilir miyim? Yiyebilir miyim? Yedim. Aha, burada bir tane şey varmış, onu bir kırayım. Ama köpek balıkları benden ne istiyorlar? Sizin kat kat büyüğünüz mü ben ya? Gerizekalılar. Gerizekalı. İçeriye bir de altın şey koymuşlar ya. Onu vuruyorlar orada. Allah sizi alsın. Bana vuruyorlar şimdi de. Bana vurmayın abi, ben küçücük bir balığım. Her neyse ya, boşver. Ben küçük de değildim zaten. Bayağı olgun bir balıktım. Sizi kandırırım. Hayır, şimdi şey alacağım. Oha, ne çok para kazandım. Gördüğünüz gibi. Hepsini kendim kazandım. Başka köpek balığı alacağım ya. Bu çok güçsüz değil mi? Evet arkadaşlar, sırada bu köpek balığımız var. İzlemek istiyorsanız bu oyunun ismi neydi? Her neyse, yorumlarda ben yazarım. 2 diye paylaşacağım, ben YouTube'da atacağım. İzlemek istiyorsanız oradan bulabilirsiniz. Kanala abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.